Prova di qualifica numero 4, squalificato. Numero 1, squalificato.